Pemirsa, pangrencana revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana RKUHP antuk makudang pasal sané madaging konten kontroversial kajantenang mawasana kaon majeng pangrauh wisatawan ka Bali. Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati mapangarsa majeng DPR RI, mangda kawéntenan pasal punika kaselehin malih santukan sida mawasana kaon majeng pariwisata ring Bali. Manut dané, parindikan punika sida nangiang persepsi negatif saking makudang panegara sahabat. Kawéntenan pasal 417 sané madaging indik pelarangan masemara kalih diri sané nénten rabin ipun, kakeniang sanksi penjara suénnyané awarsa utawi denda kategori dua. Kawewehin pasal 419 taler madaging sanksi penjara suénnyané 6 sasih utawi denda kategori dua. Indik pamidanda inucap makatah 50 yuta rupiah. Tiosan punika ring ayat kalih ngwedarang indik tindak pidana nénten sida katuntut yéning nénten wénten permohonan saking paiketan sané kapocolang. Malarapan pamedalan RKUHP kajantenang mawasana majeng pariwisata Bali. Wagub Cok Aca taler mapangapti mangda para wisatawan miwah para angga pariwisata nénten osah taler sida nglaksanayang pamargin kapariwisataan sakadi dumun mawinan RKUHP puniki kantun kabaos rancangan durung sida kamargiang. Menuntut khususnya wisatawan yang berlibur di Bali terhadap definisi sinah dan kumpul kebo itu tadi ya. Ya. Walaupun demikian tidak diatur, ada pengecualian-pengecualian, ya kami mengakomodir juga mendengarkan masukan teman-teman, kalau bisa si pasal-pasal yang sensitif bagi kehidupan kita di Bali, kalau bisa dimohon untuk ditinjau kembali atau ditiadakan. Toh juga ini sudah berjalan dari dulu sebagaimana tertulis dalam pasal dan ayat-ayat tersebut. Nah, ini pernyataan resmi dari pemerintah Provinsi Bali tentang kondisi yang terjadi agar pasar, karena ini sudah semua berita luar negeri saya monitor, di Cina sudah muncul di media-media, intinya di Eropa sudah muncul yang tadinya awalnya dari Australia. Dan jangan lupa ini akan dijadikan peluang untuk kompetitor kita yang untuk menarik, membelokkan wisatawan yang tadinya merencanakan libur ke Bali, akhirnya beralih ke tempat-tempat destinasi yang lain. Cok Aca taler pacang nyelehin indik pamargin RKUHP puniki kasarengin kompetitor pariwisata Bali. Sakadi kauningin, kawéntenan makatah panegara sampun medalang pawarah-warah mangda nénten malancaran ka Indonesia rumasuk Bali, sané majanten mawasana kaon majeng pariwisata ring Bali. Indra Wijaya, Bali TV.